Дьөһөгөй, соргу дугуй күндү күөх экранынан көрөөччүлэрбит. Сахабыт телевидениетын алгыстаах түһүлгэтигэр норуот кылыс тыллаах чабырҕаҕын күрэҕин күүрээннээхтик салгыыбыт. Эдэрдии эйэҕэс эрчимнээх эһигиннин бииргэ ыытааччылар Өргөн Васильев уонна Елизавета Яковлева. Тыый! Өрөбүл аайы быһа биэриигэ саха баай тылынан чаҕаарар чаҕаан чабырҕахсыттар сытыы кылыс толорууларын биһирии истиэххит. Сырыы аайы икки кыайыылаах добун түһүлгэҕэ киирэр кыахтаныаҕа. Бастакы кыайыылааҕы дьүүллүүр сүбэ, онтон иккис кыайыылааҕы күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьааччыларбыт эһиги ысымыс куоластааһынынан биир сомоҕоннон таһаарыаххыт. Бырайыакпыт сүрүн соруга норуоппут төрүт култууратын дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕо аймахха этигэр-хааныгар дириҥник иҥэрэн, киэҥ эйгэҕэ таһаарыы. 1972 сылтан саха саҥа тылдьытын оҥорууга сыралаһан үлэлээбит тыл үөрэхтээҕэ Наталья Спиридоновна Попова чабырҕах диэн тылы быһаарарын истиэҕиҥ. Сюжеты болҕойуоҕуҥ. Бу тылдьыппыт 2004 сыллаахха бастакы туома тахсар уонна 2010 сыллаахха 15 туома бэчээттэнэн тахсар. Хаҥа тылдьыкка син биир Пекарскай киэнин курдук нуччалыы тылбаастаах, ол иһин аан дойду да үрдүнэн сүрдээҕин сэргээн көрүстүлэр. Дьэ бу тылдьыкка чабырҕаҕы быһаарыы баар. Лабыгыраччы түргэнник эбэтэр ырыа аҥардаах толоруллар саха тылынан уус-уран айымньытын биир ураты көрүҥэ. Чабырҕах диэн саамай кылгас формалаах буолуохтаах, сытыы тыллаах буолуохтаах, аҕыйах тылынан олох таба этэн этиэххин наада дии. Вот. Онтукан дьэ туохтарга арахсар. Оҕо чабырҕаҕа диэн, улахан да дьоннор чабырҕахтара от ойуулаан этии онтука онтукар балаҕаны дьол үгэргээн араас итэҕэһи быһаҕаһы хоһуйан таһаараллар онон сүрдээх сытыы тыллаах өстөөх бу онон бу чабырҕах буоллаҕына дьон норуот сүрдээҕин сөбүлээн истэр даҕаны, туттар даҕаны айымньыта эбит. Төһө уус тыллааҕый, төһө тылы баһылаабытый, ол онон холобур быһаараллар эбит. Дьүлэй Бүөкээн диэн сүрдээх чабырҕахсыт киһи баар эбит. Олох сытыы тыллаах, наһаа үчүгэйдик хоһуйар. Онон холобур Дьүлэй Бүөккээннии эттэххэ эҥин диэн этэллэр эбит. Ол буоллаҕына 19 үйэ отутус сылларыгар эҥин олорон ааспыт киһи. Дьэ эрэ, иккис түһүлгэбит кыттааччыларын кытта билсиэххэйиҥ. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Күн Дьөһөгөй Үрдүк Өрөгөй Горнай улууһа. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Вера Куличкина-Цыпандина Нам улууһа. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччы Нюргуяна Протодьяконова Чурапчы улууһа. Уонна төрдүс нүөмэрдээх кыттааччы Галина Полускина Таатта улууһа. Кыттааччыларбытыгар чугдаарар чабырҕахтара сытыыланан, ситиһииннэн сиэттистин! Ытыктабыллаах дьүүллүүр сүбэни кытта билсиэҕиҥ. Мария Андреевна Герасимова Сэҥээрэ, СССР култууратын туйгуна, Арассыыйа култууратын үтүөлээх үлэһитэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ. Анастасия Афанасьевна Кардашевская, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Дьокуускай иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлин солбуйааччы. Захар Николаевич Никитин, Саха Республикатын Ил Түмэнин дьокутаата, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство кэллиэһин дириэктэрэ, педагогика билимин хандьыдаата. Гаврил Гаврильевич Каратоев, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнстүүтүн дириэктэрэ, тыл үөрэҕин хандьыдаата. Афанасий Гаврильевич Гуринов Арчылан Саха Республикатын Ил Дарханын тыллары сайыннарыыга сүбэтин чилиэнэ, Күрүлгэн уус-уран сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, суруйааччы, суруналыыс. Буойун фотокорреспондент Еремей Никитич Порядин Сахатын сирин бары муннугар тиийэн үлэһит дьону, олоҕу, айылҕаны, бэлиэ түгүннэри объектив нөҥүө түһэрэн, үйэлэргэ хаалларбытын ааҕан сиппэккин. Уһун кэмҥэ икки үйэни ситимнээн аатырбыт чабырҕахсыттары кыараҕа харахтаах талааннаах хаартыскаһыт бэйэтин айымньылаах үлэтин нөҥүө үйэтиппитэ. Ол туһунан билээри Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар тиийэ сырыттыбыт. Сюжеппытын болҕойуҥ. Саха музейа Сахабыт сирин историятын, культуратын, олохтоох омуктар төрүт дьарыктарын үөрэтэр, көрдөрөр, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир, кэлэр көлүөнэҕэ хаалларар республикабыт кырдьаҕас бас-көс музейа буолар. Ол курдук биһиги бу сүрүн экспозициябытыгар, быыстапкаларбытыгар сыл устата ыытыллар араас хабааннаах тэрээһиннэрбитигэр норуот үгэстэрин, норуот фольклорун биһиги көрдөрө, үөрэтэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдата сылдьабыт. Биһи музейбыт фондатыгар Саха сирин аатырбыт фотокорреспонденнар, фотографтар үлэлэрэ бааллар. Мин ону бүгүн сырдатыахпын баҕарабын. Еремей Никитич Порядин сэрии бэтэрээнэ, Кыым хаһыат фотокорреспондена, үтүөлээх үлэһит, Сахатын сирин бары оройуоннары кэрийэн, билиилээх дьоннору кытта кэпсэтэн, бииргэ үлэлээбит киһи буолар. Бу бастакы хаартысканы көрдөрөппүн баҕарабын. Мария Андреевна Герасимова кини бу Ульяновскай областка Москваҕа Россия диэн концертнай залаҕа Саха АССР литературатын уонна искусствотын күннэригэр 1982 сыллаахха кыттыбыта. Кини буоллаҕына СССР культуратын туйгуна, Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация суруналыыһын сойууһун чилиэнэ. Чабырхах саха тылын кылыһа методическай издание пособиетын автора буолар. 1978 сыллаахха Магадаҥҥа ыытыллыбыт уус-уран самодеятельность көрүүтүгэр Саха сириттэн чабырҕахха баран кыттан кэлбиттэр. Бастакы турар Мария Герасимова, иккис Егор Степанов Сунтаар улууһуттан сылдьар уонна Марфа Чечебутова Мэҥэ. Биһиги музейбыт бу фотокорреспонденттартан эрэ буолбакка, дьоннортон, организациялартан элбэх материал хомуйабыт, үлэ бара турар. Дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин ийэлэрин, аҕаларын хаартыскаларын үйэтээри аҕалан биэрэр буолаллар. Ону үчүгэй баайда билэҕин аннотациялаан, хантан төрүттээҕин, ханна үлэлээбитин суруйан биэрээччилэр. Ити үлэ наһаа наадалаах. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына, кэлин үлэ бара турар, уонча, сүүрбэ сылынан бу хаартыскалар, бу материаллар хомуллан музейбытыгар Били баар буоланнар кэлин аймахтара кэлэн көрөллөр. Биһиги хранителлэр бастакын туран материал сохраннаһын көрөбүт, төһөр турарын, бу хрупкий материал буоллаҕа дьэ өр маннык туохха туруоһуохтаах, онон биһи харыстаан, ыраастаан бу Чубаатык паапкаларга уган бэйэ фондаҕа уган кэбиһэбит, онтон буоллаҕына дьон үөрэтиэн баҕара буоллаҕына ол уже босхо туохха сайтка киирэн көрүөхтэрин сөп. Айгыстыта суох мантан саҕаланаллар эбит Аан дойду арыгырар артыктара Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр эбит Аан дойду Чэй күндү көрөөччүлэрбит оргуйар олох үөһүнэн оҕуруолу ойууланар чаҕылыччы чаҥыйар күөн көрсүүлээх чабырҕахпыт күрэһин саҕалаатахпыт буолуохтун. Көрсүҥ бастакы нүөмэрдээх кыттааччыны Күн Дьөһөгөй Үрдүк Өрөгөй. Күөмааны кээһинэн буолуохтун убастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уоннаттан кылыс тыллаах чабырҕаҕы сэҥээрээччилэр. Дьэ ол курдук эһиги иннигитигэр ким кэлэн этэн тыынан эрэр эбит диир буоллаххытына. Аҕалаатар аҕам Лөкөй кыыллаах Лөкөчөөнтөн төрүттээх Тарасов Леонид Егорович. Ийэлээтэр ийэм Чуумпутук устар Бүлүү өрүс кытылыгар турар Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх Тарасова Розалия Петровна буолар. Ол курдук оттон мин бу Күн Дьөһөгөй, Үрдүк Өрөгөй диэн ааты ылынаммын эһиги иннигитигэр бу чабырҕах этээри тахсан турабын. Мин билигин Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр ыал буоламмын дьиэ-уот туттан, үс оҕону төрөтөн, тапталлаах кэргэн буолабын. Оннуттан салгыы иннибит хоту баран иһиэххэй. Күн Дьөһөгөй, Үрдүк Өрөгөй, Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх, билигин Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр олорор Саха Транснефтегаз акционернай уопсастыба үлэһитэ. Иллэҥ кэмигэр бултуур-алтыыр, уһанар. Табык 2010 этно-рок фестивальга чабырҕахсыт быһыытынан кыттан бастыҥ вокалист аатын ылбыта. Оҕо сылдьан кыралаан чабырҕахха холонор эбит, дьиҥ олохтон былыргы сэһэннэри сэргиир. Уһуйааччыта, ийэтэ Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Розалия Петровна Тарасова. Ийэтинэн эһэтэ Петр Иннокентьевич Николаев, биллиилээх чабырҕахсыт. Бүгүн ааҕар чабырҕаҕа Күлүк күрүө. Ааптара норуот поэта Петр Тобуроков. Үстүүнэ бөрөлбүт үс күнү быһа үргэҥнээн үөдэҥнээн, төбө төптүмэппит төрт күнү быһа түөһэҥнээн тэспэҥнээн билии кэпсэлиппит биэс күнү быһа биэтэҥнээн тэһэҥнээн, аппанаас атаспыт алта күнү быһа айгыстан алтахтаан, сиидэркин сэгэрбит сэттэ күнү быһа сэллэҥнээн лэппэҥнээн, ити маска иннэ тоһоҕун иҥиннэрбитэ буолан, ол маска оскуома сыыһын саайан, титирик тирээбиллээн, үөтүөбүллээн, харыйанан хаххалаан, сытар маска сыбаан охтубут москууран эмэҕискэхтээн, суоруллубатах сиэрдиэлээн, суллубатах тоһоҕолоон, алюминий боробулуоханнан абына-табына баайан, дьэбиннээх боробулуоханнан нэһиит чэҥиннэрин Иҥнэр-таҥнар түспүт, иҥнэр-таҥнар барбыт күрүө диэтэххэ күннээх халлааҥҥа көтөккөлөппүттэр, өйкөлөппүттэр, көтүппүттэр, сүүппүттэр, иилбиттэр, ыйаабыттар, илибирэппиттэр, саллыппыттар. Бу бэйэлээхпитин ити барахсаммытын эриэн ньирэйчигэлэстэнэн кэлэн иэнин аалынаары гыммыта икки саһан уста тэҥнэстэн түспүт. Кугас бороос кукумаарга сиэтэн кутургунан охсуммута куккураччы сууллубут саадьаҕайын ахсамыытынан таарыйбыта самнарыта барбыт. Арамааннаах аллалары манна алтахтаабыт, туоһахталаах манна тоҕуоруспут, өрүөстээх манна мүөрүспүт. Кунан оҕустар кураанах сир курдук курдарыта сүүрбүттэр, атыыр оҕустар аһаҕас сир курдук алтахтаһар буолбуттар, мөҥ-мөҥүрүөн оҕустар бүтэй баар диэбэккэ мөс көрдөһө хаампыттар. Ама да чабырҕаҕын иһин алыстаатыҥ диир буоллаххына, арыылаах бааһынатын ааһаҥытан аарар буолаарыҥ, холобурун этээри холуннарын бардык диэтэххинэ, хомустаах сонуоктары хомучүөһүлэри хомуйа сылдьан көрөөрүҥ, өһүргэнэргит буолла үчүгэй буолуо этэ, үйэлээх күрүөлэр үксэтиэтигит, абараргыт буоллар алыс буолуо этэ, атыыр бэлгэ дьаппат, аттаах бөҕө бүтэйдэрин алаас толоон аайы арыгырдыа этигит. Махтал. Сири күндү доҕоттор, бэттээхэй чабырҕаҕа иттибит. Тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрет баһалыста Гаврил Григорьевич. Үтүө киһи буолуохтун сахам дьоно туох хайа иннинэ бүгүн учууталлары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ыччаты бу курдук иитэ үөрэтэ сылдьыҥ, үрдүккэ, чыпчаалга таһааран иһиҥ диибин. Дьэ уонна бу Күн Дьөһөгөй, Үрдүк Өрөгөй диэн бэттээхэй ааттаах эр бэрдэ биһинньибитигэр тахсан олох чабырҕаҕы кутан симэн кэбистэ. Мин иһиттэхпинэ олох уу сүүрүгүн курдук куллугураччы куттум. Биир тыынынан диэххэ сөп. Истэргэ олус үчүгэй. Бу чабырҕаҕыҥ даҕаны бэт үчүгэй чабырҕаҕы талбыккын Бүөтүр Тобуруокап Күлүк күрүө диэн чабырҕаҕын. Манна көрдөххө ойуулуур дьүһүннүүр да тыллар бааллар, тыаһы да үтүктэр тыллар бааллар. Олору дьэ үчүгэй баҕайытык, чуолкай чопчу баҕайытык этэн обурутан кэбистиҥ. Холобура, үргэҥнээн, сүөдэҥнээн, түөһэҥнээн, тэпсэҥнээн, биэтэҥнээн, тээһэҥнээн, һэллэҥнээн, лэппэҥнээн диэн аныгы ыччат тыла-өһө өҕүллүө уох курдук орох ардыгар. Дьону олох үчүгэйдик биир тыынынан ити үөрэ-дьүөрэ дорҕоонноох чабырҕаҕы этэн тыынан кэбистиҥ. Онон биллэн турар үчүгэйдик аахтыҥ, бу чабырҕаҕы аахтыҥ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна бүгүҥҥү биэриибитин эмиэ бу манныктан хаалыахпын баҕарабын. Василий Андреевич Наҕабыыһын чабыргах Как жанр якутского фольклора диэн улахан үлэни суруйан турар. Ону банаан-минээн көрдөрө диэн аҕаллым. Онно көрдөххө, аахтахха, бу чабырҕах туһунан аан маҥнай ханнах тыллыбытый диир эбит буоллахха, Иван Александрович Худяков бу Үөһээ Дьааҥы уокуругун кылгастык ойуулааһын диэн үлэлээх. Ол үлэтигэр ахтар эбит. Онтон буоллаҕына кэлин Васлав Леопольдович Серошевскай ити биллэр Хахалар диэн үлэтигэр ахтан аһарар. Ити курдук биһи киэн туттар улахан дьоммут эмиэ үлэлэригэр хамнастарыгар эмиэ кыбытан ааһаллар, быһааран ааһаллар. Холобур, Сэмэн Ноҕуруодап бэйэтэ икки чабырҕаҕы суруйбут эбит. Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ бу маны улаханнык болҕойор этэ. Инньэ гынан билиҥҥи кэмҥэ балачча элбэх чабырҕах бу саха сиринээҕи билим киинигэр хараллан сытар. Дьону бу кинигэттэн кылгастык этэр эбит буоллахха, 200-тэн тахса чабырҕах харалла сытар. Бу улахан баай диэбит төрүт айымньыбыт бу тэттик көрүҥэ бэрт киэҥник суруллан харалла сытар диэн көрөбүт. Ол онно көрдөххө бу Өндөрөй Саабын уонна Сэһэн Боло ити 1938 сыллаахха Бүлүү бөлөх оройуоттарыгар баран элбэх чабырҕаҕа хомуйбуттар эбит. Ол төһөнү хомуйбуттара диир буоллахха холобура Бүгүҥҥү туругунан бу Бүлүү оройуонуттан Түрдэһэттэ, Сунтаартан 32, Ньурбаттан 19 чабырҕах суруллан харалла сытар эбит. Уонна бу киин улуустартан Мэҥэ Хаҥаластан 16, Тааттаттан 14, Муоматтан, Абыйтан 12-лии, Амматтан, Хаҥаластан, Чурапчыттан, Уус Алдантан, Кэбээйиттэн тоҕустуу, Уус Майаттан түөрт, Намтан икки, Томпоттон, Дьааҥыттан, Үөһээ Бүлүүттэн биирдии тиэкис ити суруллан харалла сыталлар диэн ити мин эһиэхэ анаан-минээн этэбин. Тоҕо диэтэххэ, чабырҕаҕы салгыы үөрэтиэхпитин наада, чинчийиэхпитин наада, ыччакка тиэрдиэх тустаахпыт. Онон бу бачча хомуллубутун биһиги ырытан, чинчийэн, урукка-бичиккэ хос бэчээттээн, хобу курдук тарҕатыах кэриҥнээхпит. Оччоҕо инникитин маннык күөн күрэстэргэ кыттар дьоммутугар били чабырҕахтара элбээн биэр этэ, араас көрүҥүнэн килэбэчийэн, халабачыйан тахсыа этэ дии саныыбын. Махтал. Махтанабыт. Сөп уонна ким кылгастык бу кыттааччыбыт чабырҕаҕын туһунан кэппити. Чэ, бу бүгүн эн бу бүгүн аһаа үөрдүм эйигин истэммин уонна манна тураргын көрөммүн мин бэйэм Үөһээ Бүлүү эмиэ Намыттан Балаҕаннааҕыттан төрүттээхпин. Онно бу икки улуу дьоннорбутун Бүөтүр Тобуруков хоһоонун, ол норуотун суруйааччы киэнин уонна эһэн бу Кремльгэ сэҥээрэриин иккиэн бараннар бу сэҥээрини кини бастаан таһаарбыт киһи эһиги эн эһэн уонна биир аймаҕын Диона Николаевтар буолаллар. Онон мин хайдар ким эрэ бу кинилэр сыдьааннарыттан таҕыстар диэн мин куруук өрүү күүтэр этим. Онон бүгүн хадары наһаа долгуйдум, үөрдүм уонна эһэн тыына, эһэн туга хаҥата барыта эйиэхэ баар. Онон дьэ кытаат, бүгүн олох суолгун тутус уонна бу таххабытын курдук таххан ис. Сөп, махтал Анастасия Афанасьевна. Билигин дьүүллүүр сүбэбит сыаналарын көрүөххэйиҥ. Сөп, биэс, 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 биэс уонна биэс. Олус үчүгэй. Эҕэрдэ. Сахабыт тылын үөрэтии ааспыт үйэлэргэ саҕаламмытын туһунан биэриилэрбитигэр сырдатан ааһыахпыт. Бүгүн ботаник-зоолог идэлээх чинчийээччи Александр Миддендорф айанын туһунан кэпсиир соруктаахпыт. Сюжеты күндү көрөөччүлэр болҕойуоххайыҥ. Тыһынча 632 сылтан хаһара нуучча государствотыгар киириэҕиттэн тэн кыралаан даҕаны араас айанньыттар кэлэн ааһаллар, интэриэһиргииллэр. Хаха культуратын үөрэтэргэ хаха улахан кылааты киллэрбит экспедициялар да айанньыттар да бааллар. Олортон биирдэстэрэ Александр Медендорф буолар. Кини 1804-тэн 5 сыллаахха дылы. Север и Восток Сибири диэн онно улахан кинигэлэрдээх ол ыйаатан олох түҥ тайҕаҕа дьикти баҕайы ырыаны истэр. Ону наһан тириһиргиир бу туоҕуй да дьиктитэй диэн баран дьэ ону хуруйан киирэн барар. Ол хаҕына хаха туга хуруга хуох уонна дьэ араастаан игин араастаан бары хуруйар. Наһан тириһиргиир. Ол курдук ханнык эрэ биллибэт олоҥхоһут кинини ити олох кутун-сүрүн уйгурдан олох ити туохтаан ылбыт, тутан ылбыт. Санкт-Петербурга кэлэн баран Отто Николаевич Бетлин диэн санскритолог улахан учуонайга илдьэн биэрэр. Ол илдьэн биэрэн буоллаҕына ол санскритолог эмиэ наһаа интэриэһиргиир, туох дьиктитэй диэн. Ол кэмҥэ чиновник баран олоро сылдьар Афанасий Яковлевич Уваровскай диэн Санкт-Петербурга алы үчүгэйдик билэр. Инньэ гынан ол Отто Николаевичка туох буолан көмөлөһөөччү буолан уонна бэйэтэ олоҥхону уруйан биэрэр уонна хаха олоҕун туһунан ахтыылары уруйан биэрэр. Инньэ гынан дьэ ол Отто Николаевич Бетлин буоллааны хахалар материалларынан ол Александр Миддендорф аҕалбыт материалынан бастакы тылдьыт 5000 тыллаах алар тылдьыттарын хоруйар. Ол тылдьыт билиҥҥээҥҥэ дылы классическай тылдьыт диэн ааттанар. Онтон ити саха олоҥхото 1848 сыллаахха уже немецтии сахалыы тылынан оннук тахсан атын омуктар билэн киирэн бараллар. Биһи сахабыт тыла наһаа ымсыгыта Иван Гончаров Дьокуускайга тохтоон олох бу саха тыла Дьокуускайга туохха олох Петербурга француз тылын курдук салоннай тыл аристократическай тыл манна кэлбит нууччалар чиновниктаригин бар сахалыы хаҥараллар бу Дьокуускайга диэн онон бэккиһээн суруйбут этэ Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит сахабыт тылын үөрэтиитин туһунан зоолог идэлээх чинчийээччи Александр Миддендорф туһунан бэртээхэй сюжеты көрдүбүт. Уонна кылгас угуйук кэнниттэн биһи түлгэбитигэр көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, күөн күрэхпит салҕанар, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бырайыакпыт партнердара Саха ыалын кутун сүрүн абылаан сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах Саха ковры маҕаһыын. Уонна Саха сиэдэрэй киэргэлин онлайн маҕаһыына Алтан оҥоһук. Көрсүҥ иккис кыттааччы Вера Куличкина Цыпандина. Күммүт үтүө киһинэн буолуохтун, кэлбит кэрэ кэминэн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диир буолларгыт, налыы намчы нам сириттэн үс Налыы-намчы Нам сириттэн үс үллэр үөстээх Өлүөнэлиир өрүспүт Илиҥниирэ биэрэгэр эҥэрдэнэн үөскээбит, арҕаалыыр өттүттэн Алдан өрүс эбэлиин арыалланан айыллыбыт, илиҥҥилиир өттүттэн Кыыс Тыгын эбэлиин кытыыланан үөскээбит, ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут, һэттэ көс усталаах, тоҕус көс туоралаах, атааннаах мөҥүөннээх, аан тараҕаны сайылыктаах, Бэдьээлэ буоратай олоҥхоһуттардаах, минньигиһинэн аатырбыт Отонноох чап алаастаах Фрунзе сириттэн силистээх мутуктаах буолабын. Вера Куличкина Цыпандина Нам улууһун Фрунзетыттан төрүттээх. Билигин Афанасий Федорович Шестаков аатынан Нам улууһунааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр куруһуок салайааччыта. Захар Порфирьевич Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын фольклор кылааһын уһуйааччыта. Чабырҕахха саҥа холунан эрэр. Дьиэ кэргэнинээн айылҕаҕа сылдьарын сөбүлүүр, дьоро киэһэлэри ыытар уонна олоҥхону ааҕыынан, ырытыынан дьарыктанар. Саха фольклоругар анаан-минээн суруйар биир дойдулаахтарын кинигэлэрин үлэтигэр үгүстүк туттар. Эһэтэ Семен Семенович Слепцов тойуксут уонна олоҥхоһут эбит. Уһуйааччыта Афанасий Семенович Федоров. Бүгүн толорор Дьүлэй Бүөкээн билбит-көрбүт чабырҕаҕыттан быһа тардыы. Сыһыарыга, дара-дара сыһарыга, тамалҕана мэлгэнчэй, бу манна аҕалан таһааран чаҕаран, чабыгыры туойан чабырҕахпыт барда. Ойон тахсар манардаах күннээх саҥа тахса саһарҕалаай да уолум бүппэттэрин кэҥэли уулаах охтон бараммат дьылҕаммастах үүнэн хагдарыйбат күөх нолу солкуттаах өлөн бараммат өнөр элбэх киэлэ орто туруу дойдуга оройбунан көмүлүй курдук истинэ уунан харахтана оҥойор айахтана оҕо буолан улаатаммын ууһукпунан дугунан ортобунан курданан уолукпунан тыынан төбөбүнэн мэйилинэ уу дьайаан тылланан улааппытым устатыгар тоторум туһа диэн тоҕус улууһу туулаан аһыырым туһа диэн аҕыс улууһардайдан сиирим туһа диэн сэттэ улууһу кэрин бэс улууһу мэччиэн түөрт улууһу төгүрүктээн сылдьыбытым усталаах туоратыгар хара хара харааһы көрөр хаптаҕай кулгааҕыраах истэр уу куолутунан аччыгый сэһэн сыыстаахпын аһаабыт ааттаах алаастарым арыы салчарыҥнарын адыылыы баттаан көрөн турдахпына үөскээбит үтүөрэхтэрим өрүкүөр түбэлин өйдөөн дьүүллээн көрдөхпүнэ арыы саһыл дьаарбаҥ суут киэҥ тараҕанаттан ордук килбиэннээх сайылык баар өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм уол оҕо хоһоонугар хоһуллубут кыыс оҕо ырыатыгар ылламмыт кыыс хайа кырдалыттан ордук үчүгэй ылаан өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм тойон төҥүлүттэн ордук бөлтөркөй күөл баара буолуо диэн өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм бастыҥ Мүрүттэн улахан алаас баара буолуо диэн өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Үс үллэр үөстээх Өлүөнэлиир өрүстэн улахан өрүс баара буолуо диэн өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Үгүс уутунан, үтүө балыгынан үрүҥ күөлтэн ордук үтүө күөл баара буолуо диэн өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм. Онтон туран доҕоттоор, орто дойдуну сүлгэйбитинэн Соломон муударайтан ордук муударастаах ыраахтааҕыны көрбөтөҕүм. Уохтуун, кылаанныын, күүстүүн, күдэхтиин бүт бэлиикэйтэн ордук уохтаах кылынааҕыраахтааҕы баарын өйдөөн көрбөтөҕүм. Ыксары ыытылаҕынан күүстээх доппуруостааҕынан киһи кэлин халыҥ тириитин хайыппытынан Кэндиинискэ этээтэлтэн ордук кэрээннээҕи көрбөтөҕүм. Оруомаһа ортотунан өлөрөн-өһөрөн барарыттан омуочуктан ордук ороспуонньугу көрбөтөҕүм. Он кыпты бута кыталык түөһэ кыдама төрүдэ кылыйа сүүрүк кынаттаах кыраһыабай кыталыктан ордук кыраһыабай кыл кыайан көрбөтөҕүм кубаттан ордук толуу кынаттааҕы чопчу көрбөтөҕүм туораабыты тоҕо тардар торҕон бөрөттөн ордук дохсун ороспуонньук баарын өйдөөн дьүүллээн көрбөтөҕүм ардай аһыылаахтан куһаҕан киҥнээхтэн хардаҥ эһэттэн ордук хардааччы кыылы харахтаабатаҕым Кынаттаах кытыгыраһа кырбыйтан ордук кытыгырас кыылы көрбөтөҕүм. Кынаттаах кыракыйа өлөн хабдьытыттан ордук кырыы көтөрү көрбөтөҕүм. Киргилтэн сыппаабат сытыы тумустааҕы дол билбэппин. Кыттааччыбытыгар махтал болохтун уонна баһалыста дьүүллүүр сүбэни истиэххэйиҥ. Захар Николаевич, баһалыста. Үкэһэнэн буолуохтун күндү Күөх экраны көрөөччүлэр, бүгүн бу студияҕа баар дьоммут уонна кыттааччылар. Кырдьык бу тый чабырхах күөн күрэстэһиитэ бу сезоҥҥа иккис төгүлүн ыытыллар. Онон олус долгутуулаах. Киһи кыттааччылар долгуйалларын манна бэйэтэ этинэн, хаанынан эмиэ билэ олорор, тэҥҥэ долгуйса олороҕун. Онон Вера Прокопьевна Бу олоҥхоҕо биһиги республикабытыгар биллэр олоҥхоһут уонна оннооҕор кини долгуйбута бүгүн кырдьык олус долгутуулаах уонна кэрэ киэһэ буола турар диэн этиэххэ сөп. Вера Прокопьевна эйигин бастатан туран идэлээх күммүтүнэн, учуутал күнүнэн ис сүрэхтэн долгуйан туран итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оҕолорго саха тылын, саха тылын төрүт үгэстэрбитигэр тапталы иҥэрэ сылдьар Оттон бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр эмиэ биир биллэр-көстөр уһуйааччы. Кырдьык, биһиги хас биирдии уһуйааччы, хас биирдии учуутал ханнык уруогу биэрэриттэн тутулуга суох оҕоҕо төрөөбүт дойдуга тапталы уонна төрөөбүт тылга тапталы иҥэриэхтээхпит диэн өйдөбүллээхпин. Ол туһугар оттон биһиги дойдубут президена Владимир Владимирович Путин быйылгы сылга 2025 сылга Расул Гамзатов төрөөбүт күнүгэр балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр Россия норуоттарын төрөөбүт тылын күнүн биллэрбитэ. Онон бу күн бүгүн Россияҕа 207 араас төрөөбүт тыллаах норуоттар олороллор. Олору сомоҕолуур уонна кырдьык биһиги бу билигин балысхан сайдыылаах олохпутугар Төрөөбүт тылбытын харыстаатахпытына, таптаатахпытына, Төрөөбүт тылбытыгар болҕомто уурдахпытына уонна бу маннык көрүстэри ыытаммыт төрүт үгэстэрбитин сайыннардахпытына, хайа да норуот бэйэтэ инникигэ эрэллээх уонна сайдыылаах буолуоҕа диэн мин бүк эрэнэбин. Мандар Уус эппитэ баар, олус үчүгэйдик эппитэ. Хас биирдии омук элбэҕиттэн, аҕыйаҕыттан тутулуга суох, төрөөбүт тылын, төрүт үгэстэрин, омук быһыытынан уратытын харах харатын курдук харыстыахтаах диэн. Ол эмиэ бу күрэстэһиигэ уоннаттан бу бүгүн ыытылла турар чабырҕах күрэҕэр эмиэ ыкса ситимнээх. Ото тылбытын эрэ буолбакка, төрүт үгэспитин бу кэлэн олорор биһиги норуот маастардара эмиэ олус үчүгэйдик таннан симэнэн бу саха культуратын харыстыы олорор дьоммутугар эмиэ ытыспыт тыаһын бэлэхтээн кэбиһиэхэйин. Өһөлөөх үчүгэй буолуо этэй биһиги Туймаадабыт устун маннык таннан бараммыт хас, хас күн аайы маннык хахалыы таннан химэни сылдьарбыт эбит буоллар бу студияҕа телевизорга эрэ уһуллаары хахалыы танныбакка күннээҕи олохпутугар эмиэ таннарбыт эбит буоллар олус үчүгэй буолуо этэ диэн өйдөбүллээхпин. Вера Прокопьевна бу эппиттэрин курдук чабырхахха хаҥа холонуун да арый арый долгуйдум быһылаах арый долгуйаҥҥын үөһээ баҕайылан кэбистин арый аллара албытым буоллар өссө олохтоохтук уонна бу хас биирдии тылы тириэрдиэн этэ диэн саныыбын оннуттан толоруу куһаҕана суох үчүгэй Ону мин инникитин эн эмиэ чабырхахха суолгун искин булан бэйэн туспа бэйэн чабырхаҕы айаҥҥын дьоҥҥун эргэҕин өссө үөрдүөҕүн диэн эрэллээхпин. Сөп, махтанабыт. Маннык үрдүк сыанабылын иһин. Билигин дьүүллүүр сүбэ сыаналарын көрүөххэйиҥ. Сөп. Түөрт, биэс, түөрт, биэс уонна биэс. Сөп, махтанабыт. Бэртээхэй сыанабылы көрдүбүт, ахсаан аахтыбыт. Өргөн отон ахсаан туһунан чабырҕах баар дии. Билэҕин да эн? Билэбин. Ахсаан чабырҕаҕы билэбин. Кэрэ. Лабаалыын лабыччылыын тоҥ харыйа биир, лабаалыын лабыччылыын тоҥ харыйа икки, лабаалыын лабыччылыын тоҥ харыйа үс, лабаалыын лабыччылыын тоҥ харыйа түөрт, уонна итинтэн алгыы бара турар. Сүрдээх эбиккин диэргэн, отой кыттааччыларбытын кытта тэҥҥэ чабырахтаан барах курдук эбиккин диэ. Онтон билигин истээччи оҕолордоохпут дьэ. Эһигини кытта оонньуохпутун баҕарабыт. Баһаалыста, кэлиҥ бу ыһыанаҕа. Уонна көрүөххэ, сиэххэйиҥ түргэнник, тэтимнээхтик. Ким элбэх ахсаан ааҕар эбит ичэрэ? Лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа биир, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа икки, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа үс, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа түөрт, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа биэс, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа алта, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа сэттэ, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа аҕыс, лабалын лабыкчылын тоҥхарыйа тоҕус. Маладьыас тоҕуска Лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа биир, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа икки, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа үс, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа түөрт, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа биэс, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа алта, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа сэттэ, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа аҕыс, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа тоҕус, лабалын лабыкчалын тоҥхарыйа уон. Сөп, маладьыас, уоҥҥа дылаахта. Салгыы. Лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа биир, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа икки, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа үс, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа түөрт, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа биэс, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа алта, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа сэттэ, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа аҕыс, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа тоҕус, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа уон, лабаалын лабыкчылын тоҥхарыйа уон икки, уон биир, уон икки, лаал А, тый, маладьыас, тый. Уон бииргэ дылаахта, да? Уон бииргэ дылаахта. Сөп, эҕэрдэ, маладьыастар. Өргөн аны учутал буолаҥҥын бэртээхэй сыанабылы туруордуҥ. Онно Өргөн Аркадьевич учутал буоларыҥ быһыытынан, ону онун туһанан Сахабыт сирин бары учуталларын идэлээх күҥҥүтүнэн истиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук дьиэҕитигэр оонньоон ким уһун тыыннааҕын, тобуллаҕас толкуйдааҕын быһаарыаххытын сөп. Чаҕаан чабырҕахпыт сайда турдун! Сөп, аха, Лиза махтал учуутал күнүнэн эҕэрдэлээбиккитин эҕэрдэлээбитиҥ иһин. Билигин кылгас угуйук кэнниттэн биһиги түһүлгэбитигэр эһигини күүтэбит. Айгыстыта суох мантан саҕаланаллар эбит Аан дойду Күндү көрөөччүлэрбит күөх экран нөҥүө биһигинниин тый чабырҕах түһүлгэтигэр. Көрсүҥ үһүс иккис нүөмэрдээх кыттааччыны, үһүс нүөмэрдээх кыттааччыны Ньургуяна Протодьяконованы. Чыыбы-чаабы чабырҕаҕы чаҕаарыччы чуопчааран чаҕыйдаҥ буолуохтун. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут Чугдаарар Чурапчы улууһуттан Ньургуяна Протодьяконова диэммин. Ньургуяна Протодьяконова Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Сылаҥ нэһилиэгэр Афанасий Алексеевич Сивцев аатынан сынньалаҥ киинигэр үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр ыллыыр уонна иистэнэр. 12 сааһыттан чабырҕахтыыр, чабырҕах күрэхтэригэр кыттар, чабырҕахха сыһыаннаах Мария Герасимова сэҥээрэ кинигэлэрин сэргээн ааҕар. Оскуолаҕа үөрэнэр кэминээҕи уһуйааччыта Юлия Семеновна Сивцева. Бүгүн толорор чабырҕах туһунан санааларым. Ааптара Мария Герасимова сэҥээрэ. Саха чаҕылхай чабырҕаҕын, саха хоһоонун, саха тылы таабырынын, саха остуоруйатын, саха олоҥхотун саха бары билиэхтээх. Төрүттэрбит түҥ былыргыттан тугунан олорбуттарын, тугу үлэлээбиттэрин, тугунан тыыммыттарын билэр эрэ буоллахпытына, биһириир эрэ буоллахпытына, дэрил силистэниэхпит, иҥэрсибэт төлкөлөнүөхпүт, самныбас саргыланыахпыт. Сахабытын таптыыр буолуохпут, омукпутун убаастыыр буолуохпут, өбүгэбитин өйдүүр буолуохпут. Улуу омуктар курдук кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын, туохтан туруолаахпытын, туох культуралаахпытын үөрэтиэхтээхпит, билиэхтээхпит. Дьэ, чоҕогдугутунан долуппакка омуктарга оҕустарбакка оройунан көрбүт уолугунан тыыммыт ураанхай саха дэттэриэхпит. Саха үстүү буоларга, саха мындыр буоларга, саха булугас буоларга, саха тылын саха тыынын уһургар үөрэ дьүөрэ тыллары үөрэ көтүттэргэ турган табылан төрөтөн таһарыгар киэхэ тиэргэн кыраһабайды кырааскалаа кымньы кылысынан куһаҕан өтүргүлүү гынан кордоро мэгэгес келесе сүрүт сөп түптэннэрэн быһы таһа қойан бэргэнник билиһиннэрэр. Саха тылын чабырҕаҕа чаҕылы хайынан чахчы сөхтөрөр сөбүлэтэр сүргэни көтөҕөр сүрэҕи үөрдэр. Сатаан саалаан саҥарарга, саан сүбэлииргэ, саан симэлииргэ, саан сирэргэ, саамай сытыттан сытыты, саамай кырдьыктаахтан кырдьыкты, саамай бэргэнтэн бэргэнник, саха уус тылыгар ураны уһуйар, ураахайым сытар уйулҕаны уһутар чабырҕах буолар. Күннээҕи кэпсэтиигэ күлэр үөрэр көрдьүөскэ тыл турган дьүөлээн тыбаты табаты тутта хаас саҥара тылын хатылаабакка хостука хаайтарбакка уу-хаах буолан ырҕаабакка харса суох хаахтаах хостоонор курдук хоһооннорон хойо хобугуран иһэр буоллахпыт да чычахчы баай тыллаах остаа баһан биллээх баһаччы баһарынлаах түргэн туттулаах бэртээхэй дьон буоллахпыт дии саныыбыт. Оттон ииһин тигэҕэ өрүлүгүнэ бэһэтэ мынныгын аныгар киҥинэй бэһэтэ бүппүт аспыт бүүтүгүр бөһөтэ бэйэ түүгэр түнүгүр бөһөт быстаҕыста бүгүлэҥнээбитэ быһытталамыта быппастыбыт эбэтэр биир биэс сүүс бэтигэтин бэтигэтин буолар буолар бэтигэтин бытылбай бэбэтиккэринэн сэбиҥнээбит тэпсинээбит саарыҥнаабыт саарбахтаабыт баарта былыгыраабыт тоһута тыппаламыт алала урбут ура ура ылбыт төттөрү да түбүгүрбүт түҥ төтүгүрбүт тохтоһолтуо силбэтэммит уҥа хаҕыс быраатан быһыт тахсары Дьоруобута, чабырҕаҕы чахчы туттубатах, үөлээх сааҕын аахайбатах, аахайыахтаар аанньах туатах, баарыгар суолгар адьас наадыйбатах, дууһатын уурбатах, иэйитин ыҥарбатах, саастаамалаппатах, өйүнэн нуостаппатах, киитэн тахсара чуолкай диибит. Онон сахабыт дэнэр буоллахпытына, саамай басатаан, сатаан саҥарыахтаахпыт, сатаан саһылыахтаахпыт, сатаан сэҥээрдиэхтээхпит, тугу сатыырбытын, тугу сөбүлүүрбүтүн, тугу сирэбитин, тугу хайгыырбытын, тугу сөпсөһөрбүтүн, кэпсэнэр киһибитигэр, сэлэһэр киһибитигэр сыыс тыла суоҕун сибээстээхтик сэргииргэ, тыл таба туттарга дьүөрэлээн дьүһүйэргэ үөрэниэх тустаахпыт. Онно суолу ыйыаҕа аан бастатан туран чаҕылхай чабырҕах Иһиттигитини, истибэтигитини, көрүдүгүтини, көрбөтүгүтини, биллигитини, билбэтигитини. Кыттааччыбытыгар Ньургуйаанаҕа махтал буолуохтун уонна тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһаалыста Афанасий Гаврильевич. Чыыбы чаабыт чабырҕаҕы толорууну көрөр-истэр дьоро киэһэбитинэн барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу бүгүҥҥү түһүлгэбит олус уратытык ити саҕаланна. Холобур, бастакы толорооччубут сахалыы ааттаах толору. Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөй диэн. Биһигини тута бу үрдүккэ көтүтэр курдук оннук аат. Аны туран бу толорбут чабырҕаҕын суруйбут биһиги народнай бэйиэппит Бүөтүр Ньукулаайабыс Тобуруокап. Бүөтүр Ньукулаайабыс аны туран учуутал. Инньэ гынан барыта хайдах эрэ тоҕоостоох, бэйэтэ бэйэтин кытта ситимнээх, дьүөрэлээх эбит. Ол отто ис-иһиттэн таҕыстаҕа буолуо итини анаан-минээн ким эрэ барытын тон утумун ситимин оҥорботоҕо буолуо дии саныыбын. Итинник онтон бу Ньургуйаана толоруутун ыллахха. Мин бу тухары тыый диэн ити саҥа аллайа илик этим. Бу ырыыга тыый диэн итинник дорҕоонноохтук саҥаллайдым. Онтум туох бу чабырҕах диэн. Аҥаардастыы ити түргэнник хаҥарыы гин диэн буолбакка, хамнаныы, имнэнии буолара. Аны туран ити биир күдьүс хаҥарыы буолбакка туоҕун чабырҕаҕы толоруутун хамсатан ылара. Ону дьоҥҥо тиэрдиитэ ураты эбит. Кини ити итиннэ 12 сааһыттан дьарыктаммыт. Ол биллэр, ол көстөр. Онтон бу манна ити бэйэтин билиһиннэриитигэр ити уһуруллубуту көрөн баран бииргэ ити сөпсөспөтүм. Ол тугуй диэтэххитинэ, төрүттэргэр чабырҕахсыт, тойуксут, олоҥхоһут, төрүт култууранан дьарыктанар киһи баар дуо диэн ыйытыы. Ону кини суохтар диэн быһаччы этэн эбиспит. Ону мин саныахпар эн билбэппин диэхтээххин эбитэ буолуо. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи икки эбэлээх, икки эһэлээх, онтон онто халгыы икки төгүл элбээтэр элбээн иһэр. Онно хайдах туох дьон төрөөн-үөскээн ааспыттарын биһиги үчүгэйдик билбэппит. Онтон бу чабырҕахпыт, олоҥхобут эмиэ түҥ былыргыттан хилис тардан истэҕэ дии. Онон манна эн толоруугун көрөн бараммын эн төрүттэргэр булгуччу тойуксут, чабырҕахсыт дьон баар буолуохтаахтар диэн мин бу маннык бүк эрэллээх ити олоробун. Дьэ онон махтал итинник. Билигин ким эбит өссө бу Ото мин олус сэҥээрдим, Ньургуйаана толорутун истэммин. Уонна ыллыыгын быһылаах дии. Ити ыллыыр үөрүйэхтээх буолаҥҥын эн тыыҥҥын олус сөпкө туһанаҕын уонна тыыҥҥын аттараҕын уонна тэтимҥин тутаҕын. Ол иһин ити чабырҕаҕын кырдьык хааһахтан хостонор курдук уонна тиийимтиэ. Онон оттон мин санаабар бу кытта сылдьар дьонтон биир чаҕылхайдык бүгүн көһүннүн. Онон эйигин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Чабырҕаххайан ити илин эҥээрдэргэ дии түргэнник ааҕаллар үһү. Ол гынан баран бу чабырҕах холобура бу киһи манык оонньотон дэгэтин таһааран өстөм эйиэнэ олох маннык куттаан киллэрэн таһааран иһиэхтээххин сөп. Эн буола бир түргэнник ааҕыллыахтаары диэҥҥэ онно тохтоон хаалаҕын сөп. Ону бити тыыҥҥы тыыҥҥар өссө үлэлээҥҥин өссө дэгэтэн таһааран иһэрим буоллар дии саныыбын. Арчылан этитин кытта сөбүлэһэбин. Истээт даҕаны хайда эрэ тыый диэхпин баҕарбытым. Ол курдук үчүгэйдик толордо дии саныыбын. Бу кини куолаһа эрэ буолбакка, дьэ иһирэйэн хараҕын оонньотто, ырыа-тойук да аргыстанна. Инньэ гынан бу чабырҕах чабырҕаҕы хайдах толорорго холобур буолуон сөп дуу дии санаатым. Оҕолорго ити курдук салгыы бу хатабылгын тиэрдэн ис. Махтанабыт. Тиһэмэбин бэйэн көннөрүнэр. Наһаа скороговорки буолбатах аха киэнэ. Кини тыыныгар барар. Уонна бу таһаарын күөгэдьитэн таһаарын иэхтээх. Мария Гавриловна, пожалуйста. Махтал Ньургуяна. Бу билиҥҥи ыччаттар ити чабырҕаҕы ааҕыылара чаҕылхай үчүгэй тугун эн көрдөрдүн дии саныыбын мин. Үчүгэй баҕайы ыччаттар бурдук ааҕан ыллаан туойан бардахтарына биһиги чабырҕахпыт кэскиллээх буолуо диибин. Махтал. Үрдүк сыанабылгытын иһин махтанабыт. Билигин сыаналаргытын үөрэ күөрэччи көрдөрөргүтүгэр вот биэс, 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 биэс уонна биэс. Бары биэс сыананы туруордулар, эҕэрдэлиибин. Аха, олус үчүгэй. Саха телевидениетыгар саха телевидениетын остуоруйатыгар бастакынан саха култууратын, фольклорун үйэтитиигэ Сарыал айар холбоһук ураты суолталаах сюжеты болҕойуоҕуҥ. Арылгы буоллаана хаамай главный редакторбыт Елена Степановна этэ. Оттон буоллаҕына Надежда Спиридоновна кэлэр. Валентина Чусовская бар кэлэр, режиссердэрбит Раевская, Галина. Мин эмиэ баарбын. Дьэ ол кэнниттэн НВК Саха диэн ааттанаммыт, национальная вещательная компания диэн буолан араммыт, Елена Степановналыын сүбэлэһэн бараммыт, харыл нууччалыы хааллын диэн, хахалы тыллаах харылы тохтотон Аал Лук Мас диэн ааттаныы хайа буолбут. Онтон дьэ Аал Лук Мас Хевлиҥҥээҥҥэ диэри баар. Национальнай культура туох баар араас өрүттэрин сырдатан, көрдөрөн, баччааҥҥа диэри эмиэ Аал Лук Мас эмиэ оннук үлэлии сылдьар. Мандар Уус курдук биллэр Эптэ саха хаамай өркөн өйдөөҕүн бастакынан эфиргэ республиканскай ыыппытым үөрэ-көтө уоллар буоллахпыт. Суверенитеппит, саха диэн тылбыт сайдыан наада буоллаҕай. Онно биһи ол кэмҥэ сүүрэн көтөн буоллаҕай ол дьыалатыгар. Биһиги эмиэ оҕо сылдьан Хотугу сулус оҕо телерадиоакадемиятыгар элбэх сахабыт сирин култууратын, фольклорун үйэтитэр талааннаах дьонун кытары билсэн турардаахпыт диэргин. Оннук кинилэртэн интервью ылан, кинилэр тустарынан билэн, оннооҕор мастерскойдарыгар киирэммит элбэҕи билээччибит, тэҥҥэ үлэлэһээччибит, араас улуустарынан, куоракка эрэ буолбакка да, араас улуустарынан Россия араас куораттарыгар, атын омук сирдэригэр аан дойду цивилизацията диэн биһиги турдаах этибит. Ол онно эмиэ норуот култууратын кытта билсэн өссө тэҥҥэ тутан, тэҥҥэ кинилэри кытта сылдьаммыт кэлбиппит. Чэрэ күндү доҕоттор, билигин кылгас угуйук кэнниттэн төннүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги тый чабырҕах күрэҕин көрөҕүт. Көрсүҥ төрдүс кыттааччы Галина Полускина. Таалар налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта ытык сириттэн уруй айхал буолуохтун! Хатыҥнардаах чарыҥнардаах хампа сулкалаастардаах ырыа куттаах Алаҕар нэһилиэгиттэн төрүттээх Таатта улууһун Хомус куттаах Тыараһа нэһилиэгин талыы талба кийиитэ үс оҕо амарах ийэтэ, айар куттаах, суруналыыс идэлээх, олоҥхоһут кыдьыктаах Галина Полускина диэн буолабын. Ый чабырҕах түһүлгэтигэр хоммут уоспун хоҥнорон өрөөбүт уоспут өһүлэн күн күн көрүс күрэс күрэстэһээри кэлэн тиксэн турабын. Галина Полускина Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгиттэн төрүттээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин туйгуна, билигин Таатта хаһыат бас эрэдээктэрэ. Кылыһах народнай фольклорный ансамбл састаабыгар киирсэн, Үөһээ Бүлүүгэ, Өлүөхүмэҕэ, Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт олоҥхо ыһыахтарын чабырҕах күрэҕэр муҥутуур кыайыылаахтара. Быйыл тус бэйэтэ Нерюнгритааҕы олоҥхо ыһыаҕын чабырҕах күрэҕин анал аатын туһааннааҕа. Хаартыскаҕа түһэриинэн дьарыктанан, фотокнига оҥорор, нумерологиянан үлүһүйэр. Төрүттэригэр ийэтин өттүнэн суруйааччы, бэйиэт, лингвист, тюрколог, общественный деятель Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын киэҥ туттар киһилэрэ. Уһуйааччылара Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Алена Алексеевна Сабарайкина, Марина Федоровна Говорова. Бүгүн Ирина Колодезникова ымыы суруйуутугар хомуур чабырҕаҕы толорор. Өйөөччүлэрэ Марина уонна Иван Говоровтар. Дара-дара сарыга, дараҕана ыарыга, Дара-дара сарыга, тамылҕана мэлигинчэй. Бу манна аҕалан таһааран чаҥыйан чабыгири тойон чабырҕахпыт барды. Хайа, доҕотторум барахсаттар бэйбэһэҥҥи кэлээхтээтигит туу тугу биллигит көрдүгүт кэпсээн кэбиһин. Ээ, дьэ кэпсээн барта миэхэ буоллаҕа дии. Дьэрэ оччотугар дьээбэни истиэҕин, дьээбэҕэ тиллиэҕин. Дьэбдьиэ барахсан дьэрэкээн ырбаахытын дьэргэччи ньына дьэдьэннии аһаан истэҕинэ, дьэрэбиэ бургудьу салтан сирэй дьэлпэргини түһэ дьэкиимнээх хотоннорун кэннигэр баар дьэбэрини бартын кэһэн дьэргэсэнэ турар үһэ. Оо, буолар да эбит. Онуоха туран мааны маайыс мааны таҥаһын таҥнан маҕаһыыҥҥа баран маҥ тутан истэҕинэ, марамаппый мааппатыттан кистээн малайбыт сирэйин барбастан маадьаҕар таҕа төгүрүйэн мастыы сиртээҕэр маньыаҕыны маньыа мааны маайыһы манаһаахтыыр дииллэр. Манаатын, манаатын. Ылдьаана кыысы былыр ырыстаан кэтэн ыксаан ааһарын Ылдьаа бургу ырдьаччы үөрэн ыдьырыйан туран ыраахха диэн ымсыыра көрөн хаалаахтыыр үһү. Ымсырдын, ымсырдын. Эдьэн хожоҥ үҥкүүлэхтэнэҕи доһуйламахтан күҥкүрү хоҥкүрү саҥарахтан ийэхэйиҥ доҕоттоор Дьэр доҕоттор кэпсээнтэн кэпсээн диэбиккэ дылы хааҥа сороҥу хаайын кии хардааччы хабырыс уола хамыйахча ким хааһын эрэ халыҥ киппэ бэйэтэ хараара буола хас хамсаннаҕына хабарха сөтөлө буолан хаанынан сэллээн хаҕара хаалан сытаахтыыр үһү сыттын сыттын Онуоха ойоҕо Харычыас барахсан хары сарсыарда хачыгырайан туран хараҕын хайдардаах хотоҥҥо киирэ хотонтон киирэн хаппыт лэпиэскэлээн харыҥас буһаран хаамаччы кэлбит айрын хамыйаччы киимэ хадаҕалаана хатаһатыыр Аанчахан оонньоон хардары таары хаадьылаһан бараллар үһү. Дьэ эппэтэҕим да ол киһибит илааҥны-ньылааҥны ойоҕор ньылааҥны-ньылааҥны соттаҕа диэн төкүн баара. Төкүн баара. Дьэ оттон сиэрбитин ситэрин тойоммут оҕотун кэпсиир эбит буоллахха сабаннык. Тойоммут оҕото иннинэн мотойон, кэннинэн топпойон, сыыһа лоппойон, уоһа оппойон, аһыырдыы оҥостон тонтойон олорон, балтараа литастаах байтаҕа байтаҕын этин хоргуннаан мин токкостоон таһааран, сытыы быһаҕынан сыбыһаҕын аттынан сыр гына быһа-быһа аһаан син асхарыйа баһа-баһа бахсарыйа олорор эбээт салбаныйа, топпот балыыҥка топпор аһыҥка тоолуу оҕобут торҕодойоммут. Эчикийэ буолумна, буолумна. Онуоха хоруоҥка симэхтээх хотуннуур дьахтар бу хонууттан сыһыыттан хороҕор муостаан хомуйар аатыран, ходуһа алааска охонооһой обургу хонноҕо арыллан хойуу күөх оттору хоруйу охсорун хоҥкоруун хотойго холуйа кэпсиирин хотоҕой дьонноро хоруотаан кэпсииллэр, кэпсииллэр. Кэпсээтиннэр, кэпсээтиннэр. Чэ, доҕоттор, субу курдук биири биэс гына үлүннэрэн үс хонуктаах түүнү супту саҥара туруох курдукпун. Оннук, оннук. Итэҕэс быһаҕас итинэн бүппэт, кэйик тыһаҕас кэйигэ бүппэт. Итэҕэһи быһаҕаһы туоратар туган, бары турунуоҕун туоратаҕын. Мааны даҕаны марба даҕаны, малай маппыт даҕаны маппатах даҕаны, малайбыт даҕаны мадьайбыт даҕаны, манна бааллар, манаһан тураллар, манна бааллар, манаһан тураллар. Киирии-тахсыы, кэлии-барыы, кэпсээн-ипсээн, кутуу-симии, омун-төлөн күлүм гыныы, дьоро күнтэн дьоһун үөрүү. Дьоро күнтэн дьоһун үөрүү. Иттигитини, истибэтигитини, көрдүгүтини, көрбөтүгүтини, биллигитини, билбэтигитини, бүттүбүтини, бүппэтибитини. Сили күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй чабырҕаҕа иһиттибит. Билигин тылы дьүүллүүр сүбэбитигэр биэриэххэйиҥ, баһаалыста, Мария Андреевна. Махтал Галина Ивановна. Дьэ бу киһи быһыытын-таһаатын, киһи мөттөх өттүн, дьүһүйүү көрүҥүн иһиттибит. Ити Таатта улууһун биир характернай көстүүтэ. Кинилэр урукку көлүөнэ дьон дьон быһыытын-таһаатын күлэн-салан эбэтэр хайда эрэ хоһуйан биирдии тугунан инник сытыытык суруйар этилэр. Оттон билигин буоллаҕына олох сайдан, киһини итинник суруйуу аны билигин хонтуруолланар да курдук диэбит курдук. Билигин уопсай олох хаамыытынан, холобура мин чабырҕах айар киһи быһыытынан дьон тугу эппитин истэ сылдьаҥҥын персонажтарынан түҥэтэн бараҥҥын, бу киһи ити киһи хаҥарбытын кэнниттэн бэйэм баҕа санаабын этэн баран, уопсай тугун дьон бэйэтин дьүүлүгэр соҥнуубун. Ити билиҥҥи чабырҕахтар айааччылар холобура итинник курдук туһаналлар. Оттон урукку дьоннор буолла дьэ сирэйдээн-харахтаан быһыылаан топпойбут, оппойбут диэн дьэ суруйар буоллахтара дии. Билигин инник суруйарга эмиэ хайда эрэ кутталлаах курдук. Онон мин тоҕо инник аҕынным диэтэххэ, Галина Ивановна туох Саха Республикатын журналистарын чилиэнэ улахан таһымнаах журналист уонна бэчээт туйгуна Сэттэ ыл устата чабырҕахтаата, аны чабырҕах суруйара эрэ хаалла. Ону кини суруйарыгар оттон ити араанньыссалары үйэ уларыйыытын, көлүөнэ уларыйыытын учуоттаан айара буоллар диэн баҕарабын. Бүгүн буоллаҕына кини сүрдээх чаҕылхайдык толордо, но кыратык бурдук дикция суох буолла диэтим. Артыыс буолбатах ханнык баҕара киһиэхэ туох эрэ кыратык тиийбэт буолар. Ол гынан кини баҕатын уопутун тугунан баһыйан үрдээх үрдүк иһин толордо. Бу Тааттаҕа чабырҕаҕы сайыннарбыт дьоннор туох этэй Михаил Суорап, Лука Турнин уонна Мончурин урукку көлүөнэлэргэ. Онтон билигин буоллаҕына Елена Филатова, ити Алена Сабарайкина, Розалия Филатова курдук чабырҕахха олох патриот дьоннор суруйа айа сылдьаллар уонна ити Даайа Амматыгар Новгородова диэн баар этэ. Ол наһаа үчүгэй бөлөхтөөх этэ уонна хомолтолоох баҕайытык олохтон туораан хаатта. Уонна билигин ити искусство оскуолатыгар Сахаяна Колодезникова диэн үлэлиир. Ол айымньылаахтык үлэлиир кыыс баар. Оны Харбалаахха баар этилэр Тимофеева Светлана диэн этэ. Итинник чабырҕаҕы былыр-былыргаттан өрө туппут улуус ото уонна суоруна моллоонноро олох саха фольклора диэн сыалай олох кинигэни айдаа диэн. Онон мин эйиэхэ оттон бүгүн бэйэн таһымҥынан, бэйэн кыаххынан төһө баарынан толордун диэн сыаналыыбын. Махтал! Махтанабыт. Өссө ким санаатын үлэстиэн үлэстиэҕин сөбүй? Захар Николаевич, пожалуйста. Тон Галина Ивановна бастатан туран махтал, олус үчүгэй чабырҕаҕы толордун диэханыбын. Уоннаттан бу кырыымпалаах, күпсүрдээх чабырҕах толорууга эмиэ саҥа суолу көрдөөһүн курдук буолар. Оннуттан бу туох диэн кырдьык манна арый микрофон уоҕа бу биһиэхэ дьүллүүр сүбэҕэ мэһэйдиир быһыылаах арый хаҥан кыра курдук иһиллэр холобур манна баҕар күөх экранынан олус чопчу үчүгэй баайдык иһиллэрэ буолуо уонна оттон инникитин бу Мария Андреевна эппитин курдук алхы бу дикцияҕа уонна толорууга өссө тыыҥҥа үлэлииргэр баҕарабын. Махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэ сөптөөх сыаналары туруорбут дии саныыбыт. Билигин өрө күөрэтэн таһаараргытыгар. Сөп. Көрүөхпүт сыаналары. 5, 5, 4, 5 уонна 5. Сөп, махтанабыт. Чэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күрэх түмүктэнэр долгутуулаах түгэнэ дьэ чугаһаан иһэр. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылынан уонна көрөөччүлэр элбэх ысымыс куоласкытын ылбыт кыттааччы түмүктүүр добун түһүлгэҕэ кыттыахтара. Онон экраҥҥа бириэмэ таймера тахсарын болҕойон, оруобуна 5 мүнүүтэ иһигэр куоластыах соҕот күндү доҕоттор. Куоластыыр нүөмэргит 55 33 НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт. Ол аата пробел уонна куоластыыр кыттааччыгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Сөп. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Күн Дьөһөгөй Үрдүк Өрөгөй Горнай улууһа. Куоластыыр нүөмэргит биир. Куккуратту сууллубут адьаҕайнатны самыытан таарыбыта самнарыта барбыт. Арамааннааҕылал араман далтахтаабыт туоһахталаах манна тоҕуруспут өрүөстээх манна мүөрүспүт атыыр оҕустар аһаҕас сир курдук алтахтаһар буолбуттар кунун оҕустар кураанах сир курдук курдарыта сүүрбүттэр мөҥүрүөн оҕустар бүтэй бар диэбэккэ мөскөрдөһө хаампыттар ама да чабырҕаһын статын диир буоллаххытына арыылаах бааһынатына атна Иккис нүөмэринэн Вера Куличкина Цыпандина Нам улууһа. туруу дойдуга оройбунан кээммин ой курдук истэнэн уунан харахтынан ойор айахтан оҕо буолан улааппытым устатыгар уһукпунан дугунан ортобунан курдунан уолукпунан тыынан төбөбүнэн мэйилинэн уу дьайаан тылланан тоторум туһа диэн тоҕус улууһу туулаан сиирим туһа диэн сэттэ улууһу кэрийэн аһыырым туһа диэн ааҕыс улууһу ардайдаан Вера Куличкина Цыпандина туһунан туһугар иккис нүөмэринэн куоластыыгыт. Сөп. Салгыы Ньургуяна Протодьяконова Чурапчы улууһа куоластыыр нүөмэргит үс. Саалаа саҥарарга, саан сибилигэ, саан сэмэлигэ, саан сирэргэ, саамай сытыттан сытыытык, саамай кырдьыктаахтан кырдьыктык, саамай бэргэнтэн бэргэнник, саха уус тылыгар ураннык уйар ураахыйым сытар уйуҕа ыытара чабырҕах буолар. Күннээҕи кэпсиэгэ күнүр үөрэр көрдьүөс кардыл руон дьола табаты табаты туттахха, саҥар кылан хатылаабакка хастыга хайтарбакка, ыы-хаах буолан ырҕаабакка харса суох хаахтаах хостонор курдук хоһоонунан хойох хабырҕан иһэр буоллаххытына, чичэхчи баайтыллаах ыстаах баһан биллээх Галина Полускина Таатта улууһа куоластыыр нүөмэргит түөрт. Дьиэбэҕэ тиллиэҕим. Дьиэбдьиэ барахсан дьэрикэндэр баахытын дьэргэччи анньынан дьэдьэннии ааһан истэҕинэ, дьирибии бургуччу салтан сириэдьэл тэрни түһэ дьэкиимнээх хотоннорун кэннигэр баар дьэбэрдэ бартын кэһэн дьэргэсинэ турар үһэ. Оо, буолар да эбит. Онуоха туран мааны маайыс маанта хаһан таҥнан маҕаһыыҥҥа баран мал тутан истэҕинэ, марамах Чэрэ күндү күөх экранынан көрөөччүлэрбит, истиҥ ыалдьааччыларбыт, эһиги куоластыыргытыгар анаан оруобуна 5 мүнүүтэ бэриллэр. Таймер холбонно! Бырайыакпыт партнердара саха ыалын кутун-сүрүн абылаан сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах Саха ковры маҕаһыын. Саха сиэдэрэй киэргэлин онлайн маҕаһыына Алтан оҥоһук. Эйиэхэ анаан Ньурба улууһуттан төрүттээх, билигин Хатаска олорор сытыы тыллаах Тамара Егор Филипповтар Хомуур чабырҕах. Чаабы-чыыбы чабырҕаҕы, ходьоҥ ыйан хоһооннору кулгаах харах сэгэтэн истэ-билэ сэргээхтээҥ. Этэҕэ, тэтэҕэ, эттэҕэ, диэтэҕэ, мурук-оһу кутуйах, кыымыс быппах, кыратык барбах, кэпсиэхпит, этиэхпит. Хоҥкулун күн ходьоҕо дьоккоһула дии иэрэҥ дьиэрэҥ ирдээн суоллаан илбиһирбит бэрэмэдэй мээчик ырыалаах ыстакаан үөрүүлээх үрүүмкэ манастыыр кириэһэ мадьыарарыга арбайбыт баттаҕай таарбыт айаҕа ыһыргал дьаммыт эһэргээ диэбит тутах хомсуолбут өкчөйөн бөкчөйөн өртө тыммахтан өөх өөх диэхтээбит Киин куорат киэҥ улуустарынан кээбирии былаастаах киэргэн-аатаах хаама сиимэн иһэммин киис киэпкэлээх саарба саҕалаах саһыл саҥыйахтаах күлүмүрдүү сылдьар көмүс ытарҕала бриллианнаах биһилэхтээх Чурапчы томторнуу томтор түөстээх сүүрүк ат атаҕын ыдарыгар атахтардаах кэрэ куулун көрсүө түстүбүт кыбыста-кыбыста кэпсэтэн ыллыбыт хобу сибидааны хобунаһа түстүбүт сэмэй соҕустук сэлээ түһээт свидание анаатым Сэгэрим подругам бэйэтинэн кэлэн кэтэһэн турара буолуо диэмин массыынам түннүгүн сэгэтэн сэрэний сэрэнэн өҥөс гынан көрбүтүм доҕоттоор куочай охсуллубут отуну көнөн хаалар көрүүнү кударалаах бороҕон буорну бурҕаҥныы сылдьар бурдук будуралаах хатан хаалбыт хатас батараанныы хахтаран түһэр халыҥ хаккырааскалаах кыбытык кыламаннаах олордуу тыҥырахтаах көдьүү оһуох көрүүнү кысэбит доҕоттоор Сах саҕаттан сахалар сатамматы саҥаран сатабаһан тардыаҥ диэн сэрэтэллэр да этэ. Баары баарынан ырытан билэн-көрөн бараҥҥын бэркэ толкуй кэнниттэн биллэриэхтээххин дииллэрэ. Өйгөр туох түспүтүн, оройгор туох охсуллубутун ойдуораана буолаҥҥын ордоотоомоор дииллэрэ. Өтөрдөөҥҥүнү кэнникини өтө көрө сатааҥҥын өс хоту сылдьымаар диэн өбүгэлэрбит үөрэтэллэрэ. Үчүгэй эрэ батыһан үйэҕин толору олороргор, үс үйэҕэ умнулубаккар өрүү такайар буолаллара. Оттон билиэн хайдаҕын Улуотун көрөр буоллахха, онтон быдан атыннык олоробут быһыылаах. Оҕолорбутун иитэрбит отой атын хайысханан оруом ортотунан окулаата ууруллар. Сайыннахпыт аатыран сахалыы саҥарбаттар, саргыларын самнарар сааттаах курдук тутталлар. Иэрмэ дьиэттэн тэйэннэр ийэҕэ бэлэмигэр иитиллэннэр олорон ирэ-хоро кэпсэппэттэр. Интернеты хасыһан илин арҕаа омуктарга исминэ буолаарылар ииригирэр идэлэннилэр. Куйаар ситимигэр билсиһэн кэргэннэммитэ буоланнар кураанаҕы куустарар куһаҕан дьаллык дэлэйдэ. Куйаар ситимэ барыта куһаҕын эрэ диэбэппин. Күлүк өттүн көрөммүн күбэр этэр буолбатахпын. Сааба Максимов самасыатын суйтаатырын атастарын доҕотторун ыҥыртаан аллайа-чаллайа аһыы сылытта. Киэбирии былаастаах киһиргэниҕата кэпсээн-ипсээн даана хачыгаатап хабырылла хабырынан турда сотургун буруостанна содуомнар быһыыланна. Хайа да хоор хабырылла хайдах буоллуҥ диэн уоһуй баар уоскутун көрбүтүн көрбүтүн уоһугу. Тойомсуйа турбуккун уолгуттан ылан уоһугутбаан уоттан хатаар хабыла хаас илтэн харпаста. Уйгулаах остуол умса уруллунна. Охсуһуну таһаарбыт оҕото киһини түҥнэрдэ баан түһэрэн баран хаһыадык буолан хам кэлгэн сон курдук соһон таһааран массыына куса мас курдук баран биэрбиттэн кэлкиэлээх киһини кэргэнэ тиэрдээри итирик суоппар илдьэн истэ. Өлүү түбэлтэлээх туора уулуссаттан туга саһыты хаас түбэһэ тахсан төҥнөрү көтөҥнө түбэһиҥ диэбитэ туорайдаамын турунан кэбистэ. Биһи киһибит саҥа массыынатын харыстаатаатар хаҥас диэки салайан хатан мас остуолбаларын харсыһыннар харчыгыратаат хас да чааһын хампастарда. Уйгулаах остуол охсуутун содулугар оҕуһурууллуур уустуга суох үлэни мыыннар да хайыҕай сугуйуу содула сити буоллаҕа. Итэҕэс быһаҕас итинэн бүппэт, кэйиик тыһаҕас кэрийэ бүкпэт, сэрэтэр үлэни сирилитиэҕиҥ, сэргэх буолуунан ситэриэҕиҥ. Удьуор утумун салҕаан эдэр дьон чабырҕах жанрын кыайа-хото сэргэхтик толороллор. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Мэҥэ Хаҥалас Тараҕайыттан чобуо чабырҕахсыт уолаттар Тускул Егоров уонна Айаал Дмитриев. Галина Зыкова тыа уолаттара чабырҕаҕын кэһии оҥостон кэллилэр. Салайааччы Галина Зыкова. Дара-дара сырға, дараҕана ыарҕа, дара-дара сырҕа, тамалҕана мэргэлчэй, барытын билэбин, барытын көрөбүн, тугу да көрбөппүн, тугу да билбэппин. Океана манна учуонньубу кибэсна күнүм кирэкэһэ буламмын ки күлүсэгэ күлэбин сыгабын, сыгар диэн бэпин сыды обын сыгыры сыгыры сыпсырыабын. Э, одобон барса кига кига халтиачым кырышвах тежи ула киги гир жактылы олоҕуна нүү сыртам ейим йохту жептер атта йохлохне нин редин бинер эддемеппин. Арбах курдук батаккын өрө-өрө күөдэлэнэн иһэргин көрө-көрө сөҕөллөр бэккиһэн да күсэллэр. Күсэллэр. Хатус култоп буолуонна манна оло чоло ойнууру менниктеник бэйэн ханна барый? Ханна да суох. Ханна да суох. Сүрэгитте харахатта көрдөхө хомойбу пыыта миликтаа өньөхө күрүлэхэ кыргыттар ижабели күсэ күсэ сыгыракка жабели ижабели кыргыттар тиэхэлэххэ О, бу баҕайы, хомойдум айааны хомойдум, ийэм күнүс сыл попо, түн да сине попо, хаһан ойохолор уолу бикигини киини бүкүрэ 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 бүкүрэ. Бүкүрэ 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 бүкүрэ. Олох күлүк буолбатах. Бам күнүг ойохолорго бардым. Итити бэтитини, көрдүүтини көрбөтитини, билиитини билбэтитини, уолбут атаспыт доҕорбут лаппыт. Улаатан. Сураҕа мүнкэ дэриэбинэ кыктыра өссө эбиитин куоракка кыттара кэллилэр. Үһү. Үһү? Ехайбен, чохайбен. Эдэр саас үөрүүлээх, хей! Эрчим күүс үөрүүлээх, хоу! Оонньуулаах күлүүлээх, хей! Ыгатык түмсүүлээх, хоу! Хата бу үчүгэй холун буолаара дьэрэ хайдах кыы ойох ылыаххын баарарга кэпсии оҕус. Чал хара күрүүтэ сэргэх кугаас тиитэ. Чэ чэ чөрбөйүн, чэ чэ чугуһаан, чэ чэ чугулга, чэ чэ арылынна. Арылынна. Ота ийэм ырас сугу тула чөөлөһө кыстал диэбит, ону үлэһэ помамар ырас сугу тула чөөлө кыгырдыахтаахпын мин. Эттэҕи, тэттэҕи, ериҥ, дериҥ, холкул, эликили, кубулуҥ, дьибилиҥ. Ээ, чуоту кыһынылар эбиккит. Фермаҕа үлэлиир кыргыттар, күүстээхтэр, уохтаахтар. Бедруерына эбиалы көтөҕө кудьахайдарына саабаатар боҕулар диэри аста сылдьар барахсаттар. Быыппастар, былчыҥнаах, дуулаҕа, сарыннаах, кыргыттары көрөххүн наада. Ото ийэм намтар кырһыбы сэмэ кыстаҕа диэбитэ. Ол ферма кыттар хаттаннарымнан чы буолуохтарай. Мөлтөх уолга бэриммэ бөҕө таһа кыттар буолуохтара дии. Кыдьык да тыас рок кыттар олоҥхо боотурдар этиннэ булан эрэллэр. Бойа бойдара диэн сүр күүстээх ыры буолбакка өссө кутаммата кыттар баалара. Бэс былас бэкер биле алты былас дарар нағыс былас бэкер биле. Кэпсэ. Хоту диэки көрбүтүм хоботу хо. Аял. Аял. Кутамата кыргыттар кустуһарга үчүгэйдэ барахаттар барахаттар Ой, яке, ой, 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 укпун, ай, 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 укпун, ой, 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 укпун. Очоон бүтэр болам, жоо күсә кыртыта, бис кыртыта түттэрдэ, каснам кэбэ, сал кэрэтэ, ойоос жыытын быдан көлө. Бу даки, начос интерес гынар эрээри, хоон тутаҥы мидикүкэ. Нарын намчыкы кыттыр куора кыттыра булади. Пурганны жар пудрынан Москва диэн духина кии төбөтүн аргытар гына сыты таһара кинне болалар. Талыы талбакар саасалар олоҥхо туйар мукулар остуоруйа сарыамналара диэн киннер болалар. Хара сарбаны тыннарыты тупу курдук хап-харахаастаах. Э, о, кыын кыа йоллабына жетте таба пулам, унна күгүллән бүтүрөбүн. Унна ирдебиле сөрбэх була, ити наада бу наада кыа йоллахпына. Сен курасны болай. Күлэҕин дуу? Кылаба суоҕуна күһэм айаҕ. Ху, айака, кэбис, эрэ олох тохтууппун. Бөрөттөөн ойоҕун суох дии. Урутан ойох тыыла. Ойох? Ойох диэтим на. Ойох дии. Арба ойох. Аяқ бэйбите сөзүн атып лаҕдыр ебе берсен өтүөхтөр бүтүгүрээди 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 бүтүгүрээ. Бүтүгүрээди бүтүгүрээ бүтүгүрээди бүтүгүрээ. Че болун да сен мен хатам хадеренере кылабын корты кылабын хадер кыз болун. Онно бе хорсу ходо саха чулуу улаттар улаппыт. Кэрэ кыгыттарта саасыл жабакка суоҕа баар оҥорор эрдэ мулуханаада. Кинилэр барахаттар чаҕаан күлүүлэр, мичээрдэрэ баар буоллаҕына хайдах эрэ күүспүтүгэр күүс, санаабытыгар санаа сылҕанар курдук буолара. Таптал, таптал, таптал баахыты буолбатах, сөбүлээбит сүгэрдээбитигэр, таптаабыт тайахтаабытыгар, таптыыр сүрэх таайыга сылдьаттан илиэр ахпат, таптыыта хара харахпат. Бер хадыр хас сихпын баадыма. Бардыбыт! Бардыбыт! Дара-дара сырға, дарағана ырыға, дара-дара сырға, тамылғана мергечей, Олонно ылан таһаран тоян, хорсуннук туттан кыргыттарга бардыбыт. Бии бардыбыт. Чэрэ доҕоттор, бүгүҥҥү түһүлгэбит түмүгэр чугаһаан эрэбит. Дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн көрсүөххэйиҥ этэр тыынар дьоҕурдаах уһун тыыннаах чуор чобуо чабырҕахсыт дьоммутун. Бастакы кыттааччыны Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөй Горнай улууһуттан Иккис кыттааччы Иккис кыттааччы Вера Куличкина Цыпандина Нам улууһуттан Үһүс кыттааччы Ньургуяна Протодьяконова нуучча Чурапчы улууһуттан уонна төрдүс кыттааччы Галина Полускина Таатта улууһуттан. Бүгүҥҥү күн Бүгүҥҥү күн кыайыылааҕын биллэрэр дьүүллүүр сүбэ аатыттан Анастасия Афанасьевна Кардашевская, баһаалыста. Дьэ, чахчы долгутуулаах түгэнинэн буоллун. Бүгүн кыттыбыт дьоммутугар барҕа махтал буолуохтун. Уонна тэмми кыратык бэйэм ис санаабын этиим. Бу чабырҕахха бу тыл өс эрэ диэн буолбакка, бу ону тиэрдэргэ Киһиэхэ туттар иччи диэн баар. Харах иччитэ, тыл иччитэ, кулгаах иччитэ. Дьэ бу бары туохтарбыт биһиэннэрэ бары үлэлээтэхтэринэ чабырҕахпыт толору буолар. Холоро эһиги тылгытыгар үскүтүгэр холору үлэлээбиккит үчүгэй. Өп, ол гынан баран бу холобура бу хараххытын умнан кээһэҕиит, киниэхэ көҥүл биэрбэккит. Эбэтэр бу хаҥара тылгытыгар буоллаҕына эһиги чорбонноон кээһэҕит. Ол чорбонноотохха киһи маны туга тыына тахха турбат. Эн киниэхэ көҥүл ыытама ээ диэмэ бэйэн сэҥээрэ туруохтаах. Сэҥээрэн һээ диэмэ һэгэс гынан сэҥээрдэххинэ хаҥан бэйэтэ тахха турар. Онтон эн хаҥаҕын оҥорон күннүн даҕаны кини манан киирэн баран хаайтаран хаалар. Тойдоха бу эмиэ тыыннаахтар кинилэр бары. Дьэ ону эһиги ол хаамай туохутугар эһиги үлэлээрин ытыктаарын бэйэҕит бу иччилэргитигэр оччоҕуна кинилэр эһигини таһаарыахтара. Уонна мин билигин баалы этиэм булабыт да. Күн Дьөһөгөй, үрдүк өрөгөй аан бастаан таҕыста. 25 баал. Вера Степандина. Вера Степандина Намылуха. 23 баал. Ити дьэ маннык ыммыппын эн хаамай тохтаа той хайан тылга-өскө бэйэн бэҕэр баар киһи. Уонна дьиҥинэн билэппиккэ дылы аһаҕаскын. Онон хаамай бүгүн хотторбутун итини кэлэн хоттордум. Эт. Антон Протодьякова Нюргияна Чурапчы улууһа. Кини эмиэ бу 25 балга барда. Молодец кыыс. Баарын киниэхэ эппитим. Галина Полускина Таатта улууһа. Дьэ кырдьык эн эппикэ дылы бэйэн хаҥара үөрэнэҥҥин тылын өһүн олох үчүгэй өс. Уонна баран эн ити бу тиэрдэр туоххар дьэ онтуккар көҥүллэ биэрдэххинэ эйин олох тахсыа. Чэ маладьыастар. Онтон бу уопсай баар ити курдук. Онтон биһиги тому манна бу сүбэлэстибит. Инники бааллар бу тэннэһэн хааллылар. Ол гынан баран отто бу билигин бу туохтан көрдөххө көрүн эрэ ылынара баалы. Бу сүүрбэ биэстээхпит иккилэр. Онтон биир сүүрбэ биэстээхпит итиннэ баалынан төһө буолла? Көрүнэр. Сөп. Сөп, махтанабыт. СМС куоластааһын түмүгүн билигин экранынан көрүөххүт. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөй. туһугар 44 куолас киирдэ. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Вера Куличкина-Цыпандина 360 куолас. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччы Нюргияна Протодьяконова 624 куолас. Уонна төрдүс нүөмэрдээх кыттааччы Галина Полускина 407 куолас. Эҕэрдэлиэҕиҥ. Бүгүҥҥү түһүлгэбитин төрүттэспит, чаабы-чыыбы чабырҕаҕынан киэргэппит кыттааччыларбытыгар тыл биэрэбит баһаалыста. Күн дьөһөгөй, үрдүк өрөгөй. Кылыс тыллаах чабырҕахпыт үрүүтүн инники тахса турдун кэлэр кэнчээри ыччаппытын чабырҕахха биһиги угуйдахпытына өссө үрдүккэ тахсыаҕа. Иккис кыттааччы баһаалыста Вера Куличкина Цыпандина. Саха тыла мындыр буоларыгар, саха тыла сайдарыгар чабырҕахтаах түһүлгэлэр үксүү турдуннар. Үһүс кыттааччы Нюргуяна Протодьяконова, баһалыста. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията өрөспүүбүлүкэтээҕи Тыый, чабырҕах күрэҕэ сыллата ыытылла турдун. Төрдүс кыттааччы, баһаалыста Галина Полускина. Төрөөбүт төрүт тылбытынан саҥара үөрэниэҕин, сытыы чабырҕаҕынан тылбытын сытыылыаҕыҥ. Уонна саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан көхтөөхтүк кыттыбыт кыттааччыларбытыгар сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бүгүҥҥү түһүлгэ кыайыылаахтарыгар күн дьөһөгөй үрдүк өрөгөй! Туохха эн аастын диэн биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүҥҥү түһүлгэ кыайыылаахтарыгар дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Күн Дьөһөгөй үрдүк өрөгөй уонна куоластааһын быһаарыытынан Ньургуйаана Протодьяконоваҕа ситиһиини баҕарабыт. Сөп. Олоххо бары омнуолааҕы, кэрэхсэбиллээҕи уран тыл күүһүнэн чыҥыйар чабырҕах үлүскэнник этиллэн тылы имитэр, сайдар, тарҕанар анала кэҥээтин. Лабыгыраччы этиллэр уһун тыыннаах чабырҕахпыт дохсуннук сайда умсугута турдун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор!